Wait. Okay. Ama özel şirketinde yola çıkarsa başka bir sonuç var. Echo. Yes. Okay. See you. Wait, please. Just splash. Okay, all together. Come. Next to me. Paramızın ödeyene gidip Come. cezalandırmadan gönderiyorsun. Yeah. Yeah. Başka bir iş. Yes. Seni seviyorum. Burası şehir merkezi. In Turkey. Benim ikinci görevim senin için. Onların birinci görevi. Bizde yoktur yani. Oval olması lazım. Sanmıyor. Ben bu elimde kalır. Benim başım belaya gider. Almıyor. Özel harekatçılara veriyor. Bunlar da hallediyor. Atıyor Şeyleri verdik mi size? Onları verin. Burası kalabalık olacak diye. Bak onları en güzel şu an burada verirsen olan da alacak, olmayan da alacak.